ang ikaduha o ikatulong kapilian sa kadaghanang pangutana sa tuo. Nagpasabot ka na nga kulang ka panahon. Amen. Praise the Lord. Kulang ka panahon. Pinoon, wala ka mag-inusara. Halos tanang tao puliki kayo apan kadaghanan sa ilang gibuhat dili kayo importante. Nahurot ang ilang panahon sa pagatiman sa wala damhang mga lihokon sama sa pagpamabay. Kaya. Ni Bert. Ang. Hala. Nahurot na ang ilang panahon sa pagatiman sa wala damhang mga lihokon. Hugbong sipon, hugbong. Sa Ewa. mga lihokon, ano? Luwa ka ng babae. Mga lihokon sama sa Babae. ayog sa kinan, pagpahimuot sa amo, pagpahimuot sa amo lagi, o pagatiman sa uban pang kabaldahan. Kung napuliki kakaayo,